إن الحمد لله نحمده تعالى دبر الكون ببديع حكمته ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وأمينه المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد عباد الله يقول ربنا جل وعلا وهو أصدق القائلين هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mangauri penuh Allah mapapa dalam tanusi sagiang kai abetad aka pupugin tau tanusang kaya dunia at tapangan tanurun wallah subhanahu wa ta'ala lagi didunok yaw syekor kanurong ko miyaw na Jumat ang utwa di reality agiang kai akaw yaguyag ku dunia at tapangan tanusaya wallah na isa a pinakamala at tapang wallah sangaya kapugintaw tanu sangaya dunia nagyang utwa kaya tiruon wallahu ta'ala saliyabluwakum ayyukum ahsanu amala tepengangkan wallahu ta'ala ko kapugintaw niyo sangaya dunia wan tawaar kanu i ahsanu amala antawaar kanu lebih ama piyai amal lebih ama piyai amal tepengangan wallahu ta'ala ko kaperintaw niyo si sagiang kaya dunia wan tawar kanui lebih ama piyai amal tigu mga ulama kanau baya pitir wallah na liyabluwakum ayyukum aktharu amala tepengangan wallah ko kaperintaw niyo ko dunia wan tawar kanu matakar madakal pegaman. Kenapa begitu? Why? Kaya Peter wallah na tepengangkan wallah sangkaya dunia wan tawaar kanu lebih mapiai amal. Engkai no. Nakagia su amal. Na ayamana niyan na ayaka kebeluin niyan amal aterimaan wallah na maruran si sagiang kanan apumbetuan sa ahsanul amal ayamanan yan na lebih mapi amal oy mapi kada kala amal ka na amay ka di maruran si ku ahsanul amal mapia udi na lebih amapia amal na yamanan yan na mapay kada kaladinga di mapagamal na dadin abo to kwinta si ko pangilelen wallah oy kakanaw ba ay pagilaya at tigo mga ulama
si ko kapagamal na antay madakalu ni amal. Kalagi dagyangan na ayat. Waya pagilay na yatirun wallah na antawar kano'y madakali mapagamal. Yuto iso, Imam Shaykh Al-Albani rahimahullah na tigyan na al-ibratu laysat bikathratil ibadah wa innama bikauniha minas sunnati ba'idatun 'anil bid'ah. Ayat tigyan na pagilayan, kana tigyan na ayat tigyan na pagilayan, ayat ibra tigyan. O pamana ayat titu ayamana niyan na ibra. Takas pagilayan ko amal. Na laysat bikathratil ibadah. Kana tigyan ubaya pagilayan ko amal nagyang utwa antay madakal ay di manggeleb ka simba. Wa innamal ibratu bikauniha minas sunnati ba'idatun 'anil bid'ah. Kaya tiyan na titu at takas kuamal nagupagilayang kuamal na antay di magamal ang makapapasud ko sunna na mawatan si ko bid'ah. Bapi kada kalamal ka kagya pala bid'ah. Oy. Bapi kada kalamal ka kagya pala bid'ah. Kana uba makapapasud ko sunna. Antunay kawang unaguna wa kullu bid'atin dhalalah. Lamun bid'ah na kadadagan, lamun kadadagan na pagulugin si ko naraka. Na sumidaan na si pagkadeng ko amal. Oy, kana ba si pagkadeng ko sala kawagalbok? Nagyuto. Itigo mga ulama, ayamanang ka nakatiru Allah, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, tatapangang kano, sang kaya dunia, wantawar kano'y, lebih mapi amal, na aya ko naman, na ahsanul amal, na akhlasuha wa aswabuha, aya ko na lebih mapi amal, nagyuto su amal, amin ipagikhlas si ko Allah, wa aswabuha, nagugyuto su amal, amin isungkad, si ko kito Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa lagi dagyang na nakiatiruon, agyang ka na sama la ulama akan atigyan ubaya takas na antay madakali di manggeleb ka simba kaya takas na antay di makanggeleb sa simba makapapasun ko sunna na mawatang ko bid'ah. Oh. Ay man to na madakala di magamal. O gayid nakanaw ba makapapasun ko sunna na basta suwamal ka na di makapasun ko sunna na miulog sa bid'ah. Ugay na umakapusod ko sunna na miawat ko bid'ah. Kagianan, itigiran, makasusura nga, sunna ako bid'ah. Uway. Makasusura nga anan. Asiyanan pagkadin si ko galib kayamanan niya na simba, na udi, makaukit ko sunna na pipikiran ka miulog sa bid'ah. Nagyuto, iman to natatapangan tanong. Sang kaya yamanan niya na di tanong kapagintaw sang kaya dunia wantawar katanong di titu mapay amal ayamanan niya na so amal yan na may pag-ikhlas sa iko Allah na mapakaukit yan sa iko sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam amawatan sa iko bid'ah. Mga urip no Allah di tatapang rakatanong Allah iman to si isagya nga kapagintaw tanong si isagya nga dunia ino so Rasulullah na dedi na berpay adinian katirwa si ko khutbah niyan sanggot wa kapapene kay pananggilay niyan si ko bid'ah agalbak bid'ah simba sabab sa so bid'ah agalbak nagyanan imiya kalal apakadyungkat si ko yamanan niyan na agamatan mo agama Islam. O ay ino to kagi di nga sa para nagyamon tadiru ni galbak kamay kasi para na tigay na bakari pumutanga hindi ka ni galbak na simba. Ino nga diya siya pari agyangan na nadigilibog sa mga raratalibog. Kasakan isasanguran na ka. Ilan yung mano to? Ino dili ka duwa tigo mga ulama so kang gilibog sa bid'ah. Uway. Kamay kasi para na ka natigyan na baka kilalo-lalo. Di kan siya di kang gilibog ka na simba. Ino nga diya sumuyag yung ananayamanan yan. Nadigilibog sa mga mungkar. Amarayag. Uway. Dito tigo Imam Sufyan As-Sawri rahimahullah aswatigyan sukang galibag sa bid'ah na tantuanan ay ipagkababaya o iblis adi niya no nakapaking galabakan si ikotaw
ino tu atigian nakagia subida na dikepikirota ubanian petubata na sukman atigian sumatatang kedadusa din yang gelebakan na kepakaya kuma sumasa na petubat nian si ku Allah kakagia kukumpur mianian agian ko tu agelebakian na dusa lagi du di sina lagi du di maginom kuma masa ap kumpur mianian agian ko tu agelebakian adusa kata tang kedenian ang ko tu adinian kapaginom dinian kazina na malaw tu adusa na kuma masa ama kapupikir na yamanan nian na petubat nian si ku Allah na sidinggal lebek sabida na didin na yamanan nian na dinian kepikir iban yang petubat akati tiga ni petubat tanggo dia kan ninggal lebek na simba ku Allah taala na gianan mga urip no Allah gianan iman ang uto ayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala yuti tigu mga ulama ada giro so Allah at tepengang kanu antawar kanu madakli amal kaya Peter wallah na tepengang kanu antawar kanu lebih mapai amal ino to nakagigyan ngaya lebih mapai amal nagipi na kaya mana niya na marginang gelebukan sa ngaya dunia ikhlas agumiuk itsi ko sunnah amawatan si ko bid'ah ikhlas akyang gelebukan kaun orianian na miniuk itra sa ko sunnah nagyuto yamanan yan nabituan sa da lagi dia na mapia amal mapia miya kay ito amal na basta lagi duto akiukitian akhlasuha wa answabuha mini pagikhlas ka tigo mga salafus salih miya nga unang tanong mga salafus salih na yatigira naman ang naliyabluwakum ayyukum ahsanu amala akhlasuha wa aswabuha nagyuto so amala mini pagikhlas wa aswabuha nagumini okay si ko untol okay to Nabi sallallahu alaihi wasallam nagianan ida lagi dia na mapia amal iman to nailain tanu sa mga amal tanu iman to namada kalapan apketo nakaigira pagaluin sugal mga bid'ah na pupumemesa pupumemesa mga urip no Allah dia ngayamanan yan na mga amal bid'ah na pinakadili kadua si kuditan o kapagaman dito isaba pamapya sa mga ulama mga pupurwa iskolar sa ikwagaman ad na kaya susupakaniran ang mga hukuman may pantag wayamanan yan nagalabakasim ba giyay pakaraya din tanong ad na kaya susupakaniran lagi duwayamanan yan na ad na mga ulama at tigiran asuka kunut si kusubu yung utayamanan niya na tindigo Imam Ash-Shafi'i akapukunut si kusubu kami minti na kukakunut si kusubu nayamanan yan na si kutindigun o Imam Ash-Shafi'i nayamanan yan na sunatuto pakasusunat niya no to ugay na ayadiron ayamanan yan na katawan na adin mabuko miya makalala mga ulama akanaw ba matag ulama si ko mga tabiin kasidin ko mga sahaba akiyo kumiran asuka pukunot o sambayang afajr at tindu kayang kabukunutan na may minti na naka nagyuto na miya kalala bid'ah antay may terusan agyamada kalimanto ayamanan yan nasira ni pesendit si sagya nga mga bagu ulama kon ayaman na retira na miya kabida saya si sagya nga kakunot sa fajr na so mga bagu mga ulama ang kainwari kabagu ulama pero nakabagu ulama so Ibn Abbas at tagadbisan o Rasulullah anto na ikatiro Ibn Abbas inalo yung Imam Ad-Daraqutni sisang kuto wa sahih yan na sahih Ad-Daraqutni tigo ayamanan yan na Sa'id bin Jubair morito Ibn Abbas antawa so Sa'id bin Jubair niya kalala ulama ko mga tabi'in ino to morito sa kanyan Ibn Abbas amianulusul wa alim na mufti si ko ayamanan yan na mga sahaba napikum pablian yan apitero Sa'id bin Jubair at tigian na ashhadu inni sami'tu Ibn Abbas yaqul inna
innal qunuta fi salati subhi bid'atun. Siang watigu Sa'id bin Jubair amata Anas sakan na pupamakinageng koda na ko Ibnu Abbas adi ini yang teroon amata nagyang kanan nakapukuno tako sambay nga subo ami mintinan nagutatando na rumbu pukuno taswaya manan yan na tao nagyanan na bid'ah nari ang tayo teroon so Ibnu Abbas Orian yan ang giraw kayak yan miya kabida saya naso gyang miya nga ori mga ulama uay ayak kaya yung nanira nga nakatiru Ibnu Abbas uay ikadua so Tariq al-Ashja'i apa depensi ko mga sahaba uay na inisan wataya na so Sa'ad tigyan na ya abati إنك صليت خلف رسول الله وخلف أبي بكر وعمر وعثمان وعلي أفكانوا يقنتون الفجر قال يا بني محدث أي بني محدث تيجو سعد بن طارق سيك ومعيانا ميقلل صحابي سو طارق الأشجعي أيكوني أن ينسو أبو مالك أتيجينا هي مقولي ميقسم بيان كمان amuunot ka ko Rasulullah niya kasembayang nga panatigyan amuunot ka ko Abu Bakar niya kasembayang nga panatigyan amuunot ka ko Umar kakagigyan nga ya sahabi na riyaw tiyan so Rasulullah nagusupat a khalifa palaya din niya kasembayang amuunot si ko Rasulullah munot si ko Abu Bakar munot si ko Umar munot si ko Osman munot si ko Ali owa yiti kay siro nagyong tawatayan tigyan na ya abati kaya tigyan na makulay niya kasembayang ako talikudan no Nabi ayamanan niya namunot ka ko Nabi niya kasembayang ako talikudan no Abu Bakar so Umar so Osman so Ali afakanu yakunutun al-fajr basira na riyat tigyan pukunot si ko fajr anto na ini sembago Tariq al-Ashja'i niya kalala sahabi tigyan na ay bunayya muhdath ay daw tigyan watakulay pimbabaguwa kiyanan bid'ah takiyanan na ayak kumiukom sa bid'at so kakunot amintin si ko fajr na mga sahaba so Ibnu Abbas abatiti ka na alim nabatiti ka na mufti si ko mga sahaba so Tariq al-Ashja'i ariyaw tiyan so Rasulullah na pisir siyan yan ayamanan yan na sukap kunot si ko fajr na bid'aw to di benar ibayam niya ka bid'ah ko kakunot si ko fajr na bagyan ayam niya mangibagwa mga ulama oy ayamataan na ay inunutan nira nagyang kana natindig oy dito'y sabab aso Imam Abu Hanifa nagyanan mabuitindig yan bid'ah so kakunot si ko fajr so Imam Ahmad ibn Hanbal na yan mabuat tindig yan natigyan na makruh ayamanan yan na dimapya isa sapar so kakunot si ko fajr na ayam yan kasunatun na so Imam Ash-Shafi'i agu so Imam Malik Uy, kanubatan wa yamanan niya na tigitan wa ay gira ko na pangirawa mata na kay si Ustad kami kapasa nga lewanan niyan si Imam Shafi'i. Uy, kanakiubatan no lewanan si Imam Shafi'i o pa makakaplalawanan at pa man pagkalawanan na ka si Imam Shafi'i si Ibnu Abbas. Prespekto tano sa mga tindiganan ang kanan ng mga mujtahid ng mga ulama. Uy, na di kapakay iba kagiraw ayamanan yan nasudi kunot si ko fajr nayamanan yan nabayamanan yan na mimbabagus sa dadabian mimbabagus sa kapitian kaya mata na giyanan ipakasal giyanan ititu ayamanan yan na mialo yatindig o mga sahaba lagi do Ibnu Abbas pisag siya no Tariq al-Ashja'i na gusto ayamanan yan na Imam Abu Hanifa na giyanan ni kaayunan yan na so Imam Ahmad giyanan ni katawan tano nayamanan yan na din yung pumanpakabida uwid na piyaka makro niya What? Na kagia ayam ya kasuranga na bid'ah gi pointa ya ayam ya kasuranga na bid'ah sunnah si ko sabad mga eskolar na tigira na bid'ah suka kunut ko fajr si ko sabad na tigira na sunnah kalagi do Imam Shafi'i Imam Malik so Imam Malik mamuna piya ka sunnah ya
ugaid na malagi di Imam Syafi'i agu Imam Malik apia ka sunatiran suka kunut ko fajr ugaid na miya kan bida sira nung panakisawkit kaso Imam Malik na qabla ruku aya ka kunut o Malik na unaan udah penakapakaruko ay mana niyan na nagukanaw ba'y pagkatanong o mani isa na pumbatian niya nagyang uto ako not bida pen sa mas nundua so Imam Malik agu Imam Syafi'i Uway diga miya isa-isa siran sa sunat suka ko na to fajr na miya kang bida siran ng saukit miya kang bida siran ng pensayamanan niya na dua uwa na so Imam Syafi'i na ya ukiti ano na ba'da ruku uri ano ka pakaruku kami bangungan na ruka kunot na aya miya ilaysan akia supakaan na bida agus sunnah ha anto na isuin ka uwa kagiyamanan niya na yan na miya kasusupakan na miya kalala mga ulama siko mga salaf uwa nayasuan ka tigo mga ulama kulagidan na masala ko agama aaya kaya supakanon na piya ka bid'a o isa na piya ka sunat o isa na para tigiran ayamanan yan na makaiwas ka o di na makakadeng ka sa lembak na sukudan na sulagi dutua masala ko agama na yatigyan na patot ko muslim na itirgiyan uwa gitu isakan na pakilay niyo adiyo ko kunot kenapa ba ko mustahid ha uwa ino to basta kaya masalon na bid'at saya na sunat saya aya patot na saka na itirg ka ino to pagan na iron na bapia miya tuman aya hukuman niya na sunat na dadin abang kakaya dusa kaaya ini baga ka na sunat na susunat na yamanan yan aya hukuman niya na malagi do tiba bangka kibaga ka na kaon naguya yamanan yan na malagi do tiba bangka pamana piti babakan na din nabangong dusa owa na aya dilika durun ino to bangad tirgen na ayamanan yan ada ka madusa ino to na sunat ha aya makang babala hukuman na sunat agu bid'ah na ayamanan yan na miyatang kadamiya kaiwas ka ku bid'ah au pamaka ayamatan to na ayat itu untol nagyang ko to mga ulama mga iskolar aya hukumaniran ko kakunot ko fajr na bid'ah yalaklak ka au man dinagawin na makawiyag ka sa bid'ah na bid'ah uwa o pamakaya tumanangan na fatwa no Ibnu Abbas ayat tumanangan na fatwa no Imam Abu Hanifa ha na tiyo manggawi na yamanan yan na makanggalabag ka sa bid'ah na gitu itigo mga ulama gupon si kumasala na aya makasupa ka na hukuman na bid'ah sunnah na aya petindigan ka na ito pala kakabaden genekan ka din kayamanan yan na penggulaulaan ino to na pagampaganayron na miyatang kadamiya kaiwas kasi kayamanan yan nagalabag ka bid'ah na ikadua na mapiapan matuman asuna toto na yamanan yan nadakad nakimadusa si kayamanan yan na kaya pakang kinibaga ka nakaw ayamanan yan na ihtiyat toto gitu ibituan sa tindiga ihtiyat miya ka sigurado ka daka madusa daka pen makanggalabag sa bid'ah miya kawan yung point daka madusa kada ka makanggalabag sa bid'ah aya hukuman no sabad ku mga ulama na bid'ah oy nada ka pen madusa kamapia pen sunat ka benar ka pen sa sunat nayamanan yan nada ka din madusa ka sunat tabad no tuagi mo to inibaga ka inukuan kaya kinibaga ka na kaw nakagiya pangalay ka sa uba ka maulog si ku bid'ah oy na upamakas ka na yan natitindigan ka na sunat hakiyaya na aya matuman nagyang kutwa kumukumungon sa bid'at oy di piray miya panggalabag ka bid'at kabaka makasisigurado oy sagiyangan na nakakukumaw na yamanan yan na Imam Syafi'i sa sunat nagyan na niuntol kabaya min babalayan na matagmang buwayamanan yan na ulama yamanan yan na Allahu Akbar anto na katawin ka ko Ibnu Abbas ha sa kanya nigiran sa tarjumanul Quran
Oy. Diyan na ni kaya sumbakan o mga tabi'in, mga ulama si ko mga tabi'in. Sa ilmo, isa kaya sumbakan nila na si Ibn Abbas. Oy. Ha? Na si Imam Ash-Shafi'i na si isa kanyan miya kasumbag sa ilmo ko mga tabi'ut tabi'in. Bapia sa mga tabi'in na daban niya nun miyang guru-guru. Kaya guru o Imam Ash-Shafi'i na mga tabi'ut tabi'in. Lagi do Imam Malik. Lagi do Imam Waqi. Oy. Mga tabi'ut tabi'inanan. Amor ito mga tabi'in. Nagyan na ni mga guru Imam Ash-Shafi'i. Oy. Mga tabi'ut tabi'in. Nayamanan yan. Nagyay sabab mga urip no Allah. Pakaraya din tanong ini. Kahit na mga tao. Ay pamamang kulira. Nagyay nga yakakunot ko fajr. Kakagi ako nasudi kunot ko fajr. Namimbabago kon sa kapitian. Nayakiyamataan. Nakabukagan ito akatero. Kamismo si ko mga imam. Na Abu Hanifa nayakapitian ko kakunot ko fajr na bid'a. Kamakaayon si ko tindog. O Ibn Abbas. At tigiyan napisak si Said bin Jubair. Inaloy. O Imam Ad-Daraqutni. Sisang ka na nakitabihan. As-Sunan Ad-Daraqutni. At tigiyan. O ashhadu. Inni sami'tu Ibn Abbas yaqul innal qunuta fi salati subhi bid'ah. Saksiyan ko at Said bin Jubair. Amata na su Ibn Abbas na pitiro yan. Miyan nagakan dinatigiyan ko Ibn Abbas. Pumakinig ko. Adin yan tiro. Nagyan na nakakunot. Si kuwayamanan yan. Nasambay ang fajr. Amintinan. Uway. Tatandun ay abukunutan umanggawi. Nagyan na natigiyan na miya kalala bid'ah. Namiyatan to panananagyong ko to ahadis o Tariq al-Ashja'i ay inisin watayan at iyan na hiyang makulay riyaw taka sa Rasulullah, riyaw taka sa Abu Bakar, riyaw taka sa Umar, riyaw taka sa Usman, riyaw taka sa Ali. Palaya ka kiramiya kunot sa sambayang basi nang kunot si ko fajr ay ni sumbagu Tariq al-Ashja'i ay ibunaya muhdad ay daw at tigyan takulay pimbabagunan bid'atan na nayamanan niya nagalbak. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani Allah wa iyyakum wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين رضي الله عنهم وأرضاهم اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اشفنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم وعف عنهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله